Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·alde an·ching Eastern Ladakh-chi tank ge·sa chio naptomeming sakbonga Indian Army-rangni siangani gimino ma·siang indakpile tank gitcham Soviet Union-ni, USSR-ni chasongrangni tank-ko da·o Indian Army-rangna on·ate donengode mai dake accident ong·jawa, mai dake naptomjawa, mai dake sijawa mo da·o. Iarangkoba ma·sianggen indiba una skang da·o incident, sorry, accident ong·chakgipa, a·sel ong·chakgipa biapko an·ching niangchengna. Okay, da·o ia a·sel ong·chakram biapko niata ong·ode ian Ladakh-ni, ian LAC. Aksai Chin-kode China-rang da·o ra·sike donenga. Hajokona da·ode uchibaka ian LAC, actual line of control-ni sambagrikon, sambagrikon means indakpilede samba ong·ja. Da·ode unoni adita chel·aon ge·sa chiring donga, river donga, jekon Sayok River ineming minga. Da·ode na·a na·song mai dake pronunciation ka·gen, angade Sayok ineming aganenga, Siok ineba aganna man·aigen. Da·ode salantio gitan army-rangara duty ka·eming, patrolling ka·eming re·baengahachim, da·ode re·bamitingo ba re·angmitingoba ia chiko, ia Sayok River-ko cross ka·na nangengachim jokona da·ode uni saloara chira ban ra·kachimna aro chiba namen namsangan dal·achimna. Da·ode re·bapilmiting somoio, jen somoio ia chiko cross ka·engachim, da·ode uno mitingo chi jatchion ga·batangna man·srangjaha, jatchion ia tank-ara naptomaiaha, rescue ka·giparang re·bade re·bachim, rescue ka·na gita dake jotonde ka·achim, but man·an man·jaha aro unon on the spot sakbonga army-rangba siangjolaiaha. Okay, da·o iarangde ong·jok mai dake aro bano accident ong·a. Uni ja·mano maini a·selo accident ong·a. Uko niata ong·ode maina accident ong·jawa. Indakpile gitcham tank-ko on·ate donenga, uaba indakpile a·bri chua area-rangchi, indakpile heavy weight tank-rangko on·ate donenga. Aro maini a·selo attack, sorry, accident ong·jawa, maini a·selo naptomjawa. Uchina China-ni side-chi bakako niatbo. China-ara mai dakgipa tank-rangko deploy ka·e donenga ia LAC area-rango, border jolrango, a·bri area-rango. Bisongde indakpile lightweight, lightweight combat tank dakarangkosa. Bisongni jakkalgipa tank-rangde kg, ton 25-oni ton 30-rangsan maximum ong·oba ong·enga. Indiba da·o an·chingni India-ni ia T-72 minggipa tank-ko niata ong·ode iani jriade 44 ton-rangoni 50 tons-rangona mangba sokangna gita dake man·gen. Na·a uno mai dakgipa component-rangko add ka·dapa uni kri 50 plus-ba ong·angani chance gnang. Indiba China-de indake ong·ja. A·bri area-sa jokona da·ode uni a·selo lightweight combat daka tank-rangko, je dakode easy to move ong·na gita dake dakarangko bisongde deploy ka·e donenga aro uaba gitalrangko. Indiba an·chingni Indian side-niko niata ong·ode T-72 tank. Ian USSR-ni chasongo import ka·bagipa indakpile gitcham tank-kosa on·atjok, uaba indakpile jria. Baita gitchamaha uko niatna gita dake na·song bilsiko niataibo. Skango 1982, 1986 bilsirango import ka·bagipa tank. Da·o indita bilsirangko na·a calculate ka·e niatode na·song ma·siataibo baitana gitchamaha. Da·o indake gitchamgipa tank-rangko a·bri area-chi watate donenga. 2022-onin Project Zorawar minggipako India-ni ong·eming a·bachengatengaha, Ladakh jolchibara a·bri area-rango tank, indirake lightweight dakgipa tank-rangko nangani a·selo ia Project Zorawar-ni through-an develop ka·eming tarieming uchi deploy ka·gnokna inerang inakode an·ching basakonin knaengjok, da·o 2024 sokengaha, baosa da·onaba. Da·o central-onin government-ni ong·en nama tank-rangko on·atna man·ja ong·ode facility-rangko bisongna chu·onga gita technology-rangko on·atna man·ja ong·ode, sokatna man·ja ong·ode, jakkalgiparangnide mai dos mo? Jakkalgiparangde jakkalna nangtelaenga bisongde. Sikjahani nangoba sikjagenchimoba dongjahani a·selo jakkalna gita dake nangaenga. Re·jawahani noba ua gario re·na nangaenga. Da·o na·songna anga an·chingni Indian Army-rango baita baita tank-rang bang·bate gnang badia company-rang urangko da·o na·songna anga mesokatna sikenga. Skanggipao na·song nikgen Arjun tank. Arjun tank-ko niata ong·ode Arjun MK1 aro MK1A minggipa donga. Ian 124 gnang ge·sara aro ge·sara 118-rang gnang. Uni ja·mano Tank EX minggipaba gnang ge·chet, but iarangara mangmang prototype tarigipasan ong·enga. Uni ja·mano Russia-oniko import ka·bagipa Ian gimikmango variant ge·gni donga, anga total-kosa aganatainajok, ge·sa variant-ra ian 12,000-rang gnang, aro ge·sara ian aro on·tisa una bate komia. Total-ko niata ong·ode gimikmango T-90 minggipa Russia-oniko ra·bagipa 2,078-rang gnang. Ian variant ge·gniko apsan chandimesane, na·song confuse ong·nabe. Uni ja·mano da·o last-o niata ong·ode ian Soviet Union-ni chasongni, USSR-ni chasongo import ka·bagipa T-72 minggipa tank ian 2,414-rang gnang. Manede ia trend-an bang·bata. Da·o T-90-ko niata ong·ode T-90-ode maming problem dongja. Indiba T-72-ko niata ong·ode da·o 2024 sokaha, da·oara badia country da·o T-72-ko jakkalkuenga. Asuna anga iakoba add ka·jolna, je country-rangan USSR-ni chasongoni ia T-72 minggipa tank-ko import ka·eming ra·angeming donengahachim bang·a scale-o. Saoba saoba da·o North Korea-ko niata ong·ode T-72 tank bisongchi namen bang·a. Ua indake dakgipa North Korea-san ong·ja aro una agre adita country-rangan USSR-ni chasongo Russia-oniko ba USSR-oniko T-72 tank-ko breanggiparang gnang. Tode bisong rasong dakengachim je chingonibo indita tank-rang donga ine. Indiba jen somoio Ukraine war ong·aha. Tode Ukraine war ong·on ia tank-ra baita mancha kam ka·a aro kam ka·ja, uko ma·sina gita dake man·bebeaha. Je Ukraine war-o Russia nanga gitan ia T-72 minggipa tank-ko jakkale niahachim, indiba Ukraine easily Bayraktar drone dakgiparangchin destroy ka·e galna man·engahachim, una agre badiaba badiaba tank-rangde battlefield-rangonan ba battle ka·chakgipa field-onan, ground-onan sokangna man·jaengachim, rama tong·sarangon nosto ong·a, mai daka dakerang bon·aengachim, sichipaengachim. Maina ine nangode uan indakpile gitchamaha. Tode ban kam cholikugen. Tode uni a·selo je country-rangan T-72 minggipa tank dongeming rasong dakengachim, uarangba down ong·angaha, da·o gipin country-rangsan ong·aigija. Russia an·tangan da·o ia T-72 minggipa tank-ko ignore ka·engaha, jakkaljana am·engaha, jakkaljana am·engaha means-de bisong gipin variant-ona upgrade ka·na gita dake jotton ka·engaha. Da·o uni a·selon an·chingni India-ba man·a dipet jegita man·a gong·rake ia T-72 minggipa tank-kode galchipeming gital tank-rangko tarina gita dake import ka·bana gita dake jotton ka·on ong·aignokchim. Chong·motin indakeba dakatade dakatbebengaha ia 2024-ni ning·on 57,000 crores-rang budget chamaha je gital future ready combat tank-ko tarina ineming. But basakon man·gen, basakon tarigen ma·sija. Actually, basako tarigen means-de badia company-nan da·o tarina on·gen, ukon da·onan name dake decide ka·na gita dake man·kujaenga, da·o sokbaanide chance komiasa. Da·o na·song niataibo, uchi side ge·sacha, China gita dake dakgipa country-ara India-ni kosako Arunachalko raseknana basakoba border sinbana dake aggression mesokan mesoka, mesokan mesoka dake dongenga. Da·o India-ni side-chi bakako niata ong·ode defense equipment-rangko niata ong·on, indake dakgipa defense equipment-rangko ra·eming mai war-o cholina gita dake man·genma? Tode uni a·selon da·o iarangko name dake tarina upgrade ong·atna gita dake komebeoba unan aganenga 150, 120, 150 gapjaoba 120, 30 billions-rangona kingkingde Indian defense budget-ko bariatna gita dake nanggen. Ong·ja ong·ode, jegitaba aganbo kattana mangmang agane dongaiasan gagaigen, kamchide chu·sokatna gita dake man·jawa. Ia gimik kam chu·sokgen defense budget-ko on·tisa increase ka·atosa dingtangmancha allocate ka·na nangosa, ba ka·osa. But jeba ong·bo ripengrang, da·alni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.